Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Ганна Панцялеева і Дмітрый Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме. Узгадаем мерапрыемствы, што прайшлі ў краіне да дня ўсенароднай памяці ахвяр Вялікай Айчыннай вайны і генацыду беларускага народа. Убачым пастаноўку пра людзей, якія любілі, чакалі і не здаваліся ў выкананні артыстаў камернага тэатральнага ансамбля «Амадэй». Даведаемся, чым будзе здзіўляць 35-ы міжнародны фестываль мастацтваў «Славянскі базар» у Віцебску. Акунемся ў атмасферу 18-го міжнароднага фестывалю «Вянок дружбы» у Бабруйску. Разгледзім аўтарскія лялькі, створаныя паводле мультфільмаў Хаяо Міядзакі на выставе ў сталічнай галерэі мастацтва. Агучым культурныя праекты саюзнай дзяржавы, што пройдуць на фестывальных пляцоўках у Александрыі і Віцебску. Завітаем на прэм'еру спектакля «Злачынства і пакаранне» ў тэатр юнага гледача. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. Свята тых, хто вучыцца, даследуе, перамагае і ўжо фарміруе культурнае, навуковае і грамадскае аблічча краіны. У Беларусі сёння адзначаецца дзень моладзі і студэнцтва. Моладзь — вялікі патэнцыял нашай краіны, яе працоўны, інтэлектуальны і творчы рэсурс. У нашай краіне маладзёжная палітыка з'яўляецца адным з прыярытэтных напрамкаў, бо за школьнікамі, студэнтамі і маладымі спецыялістамі будучыня дзяржавы. Напярэдадні асноўнага свята ў краіне прайшоў тыдзень моладзі і студэнцтва. Сёння з нагоды свята ва ўсіх абласных і раённых цэнтрах ладзяцца культурна-забаўляльныя і спартыўныя праграмы з удзелам маладых людзей. Маршрут гісторыі і сяброўства. Больш за 200 юнакоў, пераможцаў нацыянальных конкурсаў з 18 краін, на гэтым культурным тыдні далучыліся да пятага юбілейнага беларуска-расійскага культурна-асветніцкага праекта «Цягнік памяці». Двухтыднёвае падарожжа ахоплівае беларускія і расійскія гарады, звязаныя з Вялікай Айчыннай вайной, і аб'ядноўвае сотні старшакласнікаў з краін СНД. Па дарозе яны знаёмяцца з культурай і традыцыямі суседніх дзяржаў. Цягнік перамогі адправіўся з горада героя Брэста 22 чэрвеня. З нагоды 85-годдзя з дня пачатку Вялікай Айчыннай вайны маршрут праходзіць праз 13 гарадоў Беларусі і Расіі. Ребята, которые приехали на поезд, в принципе, они уже так очень заряжены, они знают историю, они понимают, что такое историческая память. Но, мне кажется, они еще сами не знают до конца, чего они ожидают от этого поезда, потому что первые дни, особенно поезда, показывают, насколько устанавливаются связи между участниками проекта. 22 чэрвеня — дзень, калі стрэлкі гадзінніка гісторыі застылі. У Беларусі на гэтым тыдні прайшлі памятныя мерапрыемствы да дня ўсенароднай памяці ахвяр Вялікай Айчыннай вайны і генацыду беларускага народа. Па шматгадовай традыцыі ў Брэсцкай крэпасці сабраліся тысячы людзей, каб аддаць даніну павагі ўсім загінуўшым. Пад адкрытым небам у цытадэлі абласны драматычны тэатр прадставіў прэм'еру спектакля «Брэсцкая крэпасць». Пастаноўка вярнулася ў рэпертуар тэатра амаль праз 40 гадоў. Упершыню яе паказалі ў 1953, і яна больш за 30 гадоў не сыходзіла са сцэны. А роўна ў 4 гадзіны ў Брэсцкай крэпасці адбыўся мітынг рэквіем з ускладаннем кветак да вечнага агню і ваенна-гістарычная рэканструкцыя абароны цытадэлі. Боль застыла ў тварах. У Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі на гэтым тыдні адкрылася фотавыстава прадстаўніка мінскай школы фатаграфіі Анатоля Дудкіна. У экспазіцыі «Нарачанскія ўдовы» прадстаўлены аднайменная серыя, а таксама «Зямля і людзі». Абедзве створаны ў Нарачанскім краі ў 1980-х годах. Гераінямі праекта сталі жанчыны, чый лёс быў назаўжды звязаны з падзеямі вайны. Іх мужы пайшлі на фронт і не вярнуліся. Анатоль Дудкін сустрэў сваіх гераінь у сталым узросце. Аднак фатограф убачыў у іх не старасць, а гісторыю цэлага пакалення. У іх тварах, поглядах і жэстах захаваліся сляды некалькіх эпох. Серия «Земля и люди» обращается к теме крестьянского труда и с удивительным благородством и достоинством рассказывает о том, как люди строят жизнь в мирное время на земле, как они трудятся и хотят делать быт свой и своих родных счастливым. У Беларускім дзяржаўным музеі гісторыі Вялікай Айчыннай вайны да дня ўсенароднай памяці ахвяр Вялікай Айчыннай вайны і генацыду беларускага народа прадставілі выставу «Помні 1941». У экспазіцыі сабраны як фотапартрэты людзей, так і асабістыя рэчы тых, хто ўдзельнічаў у баях. Выстава, асновай якой з'яўляюцца фотадакументальныя матэрыялы і аб'ёмныя прадметы з фондаў установы, расказвае пра першыя месяцы нацысцкай акупацыі. Мы показываем впервые футляр от ружья сына Якуба Колоса, Юрия Мицкевича. Это как показатель того, что, ну, война затронула все семьи, независимо Это семья обычного работника там, завода, колхоза, или это семья известного на всю Беларусь человека Якуба Колоса. Гісторыі, якія працягваюць жыць у лістах, вершах, песнях і ў чалавечай памяці. У іх мары, якім не наканавана было спраўдзіцца своечасова, каханне, якое перажыло расстанне, і вера, якая апынулася мацнейшай за вайну. Да 85-годдзя з дня пачатку Вялікай Айчыннай вайны камерны тэатральны ансамбль «Амадэй» прадставіў прэм'еру музычна-паэтычнага спектакля «Калі скончыцца вайна». Убачыла пастаноўку пра людзей, якія любілі, чакалі і не здаваліся, і наша карэспандэнт Алеся Давідович. Спектакль унікальны тым, што ў яго аснове песні і вершы франтавікоў, удзельнікаў і відавочцаў Вялікай Айчыннай вайны. Творы злучаныя ў цэласную гісторыю, дзе сплецены лёсы галоўных герояў, артыстаў філармоніі, школьнікаў, іх настаўнікаў. Пастаноўка адкрылася пралогам, дзе Уладзімир Лой прачытаў вершы «22 чэрвеня» Вадзіма Шэфнера і выканаў песню кампазітара Яна Фрэнкеля на словы Расула Гамзатова «Жураўлі». И в землю нашу полегли когда-то, а хлеб просились вверх журавли. Спектакль атрымаўся аб'ёмным, у яго ўвайшлі пяць карцін. Стварыла сцэнарый Ірына Лой. Адметна, што многія акцёры калектыву адначасова з'яўляюцца музыкантамі-інструменталістамі. Что касается инструменталистов, то наш человек-оркестр, лауреат международных конкурсов Екатерина Гринь, она же концертмейстер Академии музыки, она у нас весь вечер за кулисами. У нее даже специальная ширма, чтобы подсветка экрана не мешала зрителям смотреть, собственно, на сцену. А вот, например, наш трубач, он является одним из действующих лиц. Марк Бышок, он один из выпускников 41 года. И наша скрипачка Анастасия Гавриленко, они все лауреаты, понятное дело, международных конкурсов. Это наши лучшие ребята, они еще студенты Академии музыки. Падзеі разгортваюцца за адзін дзень да вайны, падчас выпускнога балю ў школе. Туды з выступленнем завіталі артысты філармоніі. У руках ужо былых школьнікаў БСА, на тварах усмешкі. Дзяўчаты і юнакі кружацца ў вальсе. У кожнага з іх свае мары, але зусім хутка на іх лёс выпадае вялікае няшчасце. Моя героиня Зинка — это довольно-таки яркая и очень творческая девчонка. Она также мечтает быть артисткой Великого театра. Очень прямолинейная и очень, скажем так, готова на все, чтобы идти к своей мечте. Также она никогда не приемлет несправедливости в сторону слабых. Да и в целом я бы сказала, что Зинка — это горящая эмоция. Ролю настаўніка Восіпа Ільіча выканаў удзельнік творчага калектыву Андрэй Тамкевіч. Так атрымалася, што акцёр у сапраўдным жыцці таксама выкладае ў школе. Родился он в 1901-м, ему около 40 лет. Тяжелой судьбы человек, потому что родители репрессировали. Это житель Петербурга, получил классическое образование. Хотел стать ученым, но революция, гражданская война, ну, преградили этому путь. Поэтому человек немножко не от мира сего, он очень собранный, очень волевой, очень сосредоточенный и, конечно же, любящий своих учеников. Это тяжело, это то, что отнимает много энергии. Именно прожить состояние людей, которые проходят войну. Это то, что заставляет реально душу страдать. И после души страдает тело, естественно. В этом смысле это очень тяжелый спектакль. Постарайтесь вернуться назад. Са сцэны прагучала адна з самых знакамітых песень Булата Акуджавы «Да пабачэння, хлопчыкі». Артысты выканалі таксама і творы Пімена Панчанкі, Аляксандра Твардоўскага. Неабходную эмацыйную афарбоўку дадала музыка Яўгена Глебава, Кірыла Малчанова, Мацвея Блантара. Эта постановка достаточно правдивая. Ну как достаточно? Она в полной мере правдивая, то есть это использование каких-то песен, стихов военных лет, использование материалов архивов и так далее. То есть это все построено по реальным сюжетам. Спектакль аб'яднаў выкладчыкаў і студэнтаў вышэйшых навучальных устаноў, артыстаў Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра, настаўнікаў і навучэнцаў сярэдніх школ горада Мінска. С ранних лет я очень любил музыку, в детском садике все время пел. Вот. Ну и так получилось, что мама меня отправила на прослушивание в музыкальную школу. Меня там спокойно взяли. Отучился я в музыкальной школе 7 лет, ну и продолжил свой путь вместе с этим коллективом. Асобным героем спектакля стаў экран, на якім прадэманстравалі кадры часоў Вялікай Айчыннай. Хроніка ваенных гадоў складзена пры ўдзеле музея гісторыі горада Мінска. Завіталі на прэм'еру спектакля «Калі скончыцца вайна» Алеся Давідовіч і Яўген Шастакевіч. Марафон сустрэч са знакамітасцямі, песенныя конкурсы, кінапаказы, выставы і тэатральныя пастаноўкі. У Віцебску працягваецца падрыхтоўка да 35-го міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар». Сёлета мерапрыемствы культурнага форуму пройдуць 16 па 19 ліпеня. У праграме канцэрты на асноўнай сцэне летняга амфітэатра, выступленні на новай пляцоўцы Віцебскага цэнтральнага спартыўнага комплексу, а таксама дзесяткі бясплатных падзей для гасцей горада. Чым здзівіць «Славянскі базар» у свой 35-ы дзень нараджэння, якія зоркі выступяць і якія навінкі чакаюць гледачоў — у наступнай размове. Глеб Александрович, приветствуем в вашем лице 35-й «Славянский базар» в Витебске. 11 июня стартовал проект «35 событий в преддверии юбилейного базара». На самом деле, того, чем славен форум и что также достойно стать частью акции, этого намного больше. Да, действительно, это 35 событий, 35 дней, как навигация. Мы хотим просто показать разноплановости, показать нам, белорусам, как создается этот проект, как создается его брендированная продукция, как выпускаются лимитированные коллекции каких-то вещей, как создается творческий контент, как выпускаются какие-то титульные сувениры там и титульные эмоции, титульные воспоминания о фестивале, как то наш новый тираж васильковой валюты, или же, например, монета, или же мы выпускаем будильники, да, под которые можно с васильком просыпаться. И, конечно же, еще мы хотели показать команду фестиваля, рассказать о внутренней кухне. Всем же интересно, вот как расселяются наши звезды. А мы покажем, как готовятся гостиницы к встрече наших звезд. У нас действительно слаженный коллектив, и каждый хочет добавить что-то свое. Поверьте, вот мы составляем выставочную программу, поверьте, она в этом году просто шедевральная, более 15 выставочных проектов мирового уровня. Вместе с фестивальным календарем обратный отсчет «Славянского базара» ведет и вся Беларусь. А как с помощью василькового тура стать не только зрителем, но и участником юбилейного форума? Мы задумались о том, что ведь «Славянский базар» знают далеко за пределами нашей страны. Мы проводим более чем 15 национальных отборочных туров. Мы проводим огромное количество активностей, выставочных проектов за рубежом. Мы проводим различные ярмарки, акции и так далее. А вот как-то по областным центрам, по нашим, мы не ездили и не рассказывали. Вот наша цель — приехать, рассказать о фестивале новой формой — квизом. Мы играли с командами звезд, мы играли с командами студентов, мы играли с командами рабочих, для того, чтобы во всей среде рассказать о истории «Славянского базара». Вторая часть — это наш совместный проект вместе с информационным агентством «Белта». Мы собрали вместе с нашими партнерами эмоции фестиваля. Эмоции, которые засняты на их снимках. Сделали большую выставку «35 мгновений фестиваля» или эмоций фестиваля. Ну и третье мероприятие, наверное, самое массовое, это наш турнир караоке. Караоке у нас заключается в очень простом. Человек подает заявку, мы их выбираем, они выбирают композицию, вот прям как будто в настоящем караоке. Безусловно, с нами ездят наши звездные ведущие, наши артисты белорусской эстрады. Мы с каждого областного центра и со столицы выбираем три победителя. И они приедут к нам 19 июля в Витебск, фестивальный. И на одной из площадок, на Пушкинской площади, мы проведем финал нашего такого большого караоке-марафона. Наверное, самого караоке-мейкера выберем. Ну и эти финалисты, эти победители станут участниками и зрителями церемонии закрытия фестиваля, тем самым, наверное, вкусив уже все эмоции, которые может подарить «Славянский базар». «Славянский базар» ежегодно прирастает новинками. А что из новинок последних лет прочно прижилось в программе? Ну, новинка прошлого года – это новая площадка Центрального спортивного комплекса. В этом году это больших семь проектов, это три больших шоу и четыре сольных концерта. Мы в этом году делаем очень интересный проект, впервые собирая хореографическое искусство всех славянских стран на одной сцене. Очень хорошо прижился Кубок юмора, когда играют и наши белорусские команды, и наши гости. Это серия мероприятий под эгидой союзного государства, и вот одно из самых таких теплых, дорогих. Для меня мероприятие – это «Союзное государство детям», когда мы создаем белорусско-российские проекты. В этом году это цирковой проект «Цирколето» вместе с нашим Белгосцирком. И мы туда приглашаем не только ребят, вот наших гостей, туристов, мы приглашаем туда ребят из интернатных учреждений, мы приглашаем туда ребят, которые оказались в тяжелой жизненной ситуации, мы приглашаем туда ребят, которые отличились победами в конкурсах и так далее. У нас очень большая программа филармонии, очень большая программа репертуарных театров. Это тоже с недавних времен очень прижилось в программе фестиваля. Какие смыслы вложены организаторами в символ 35-го фестиваля, в ладью? Да, эта ладья ни в коем случае не заменяет главного символа Василька. Ладья – это такая дань нашей истории, это та ладья, которая из прошлого путешествует в будущее, создает искусство настоящего или настоящее искусство, как кто хочет интерпретирует. Это ладья, которая очень важна для Витебска, это и княгиня Ольга, это и Витьба, и Двина, это и путь из варяг в греки. И, конечно же, та 92-го года афиша, первая, когда начинался наш фестиваль, был еще не окрепшим, это тоже ладья была. Мы предложили 4 варианта афиши. Было зрительское народное голосование, и люди выбрали вот эту реалистичную из огромного количества бриллиантов, из многоцветов, потому что это вот, да, то количество бриллиантов на творческом небосводе, которое зарождается на Славянском базаре и которые получают подпитку. Это ладья, где парусом является наш Василек с 5 лепестками, точно так же, как и 5 континентов, которые объединяет он. Ну и это самое главное, ладья без всяких моторов. И самое важное, это ладья, у которой открыт всегда один борт, для того, чтобы в нее могли прийти совершенно все люди, которых мы хотим объединить. Каковы особенности театральной программы в этом году? Особенностью театральной программы этого года является то, что она посвящена столетию нашего Национального академического театра имени Якуба Коласа. Особенностью является, что к нашему вековому юбиляру приедет такой же юбиляр в лице Московского театра Ермоловой. Особенностью является то, что мы замахнулись на «Войну и мир». Впервые она будет проходить на нашей площадке театра, и это будет большое действие, более 80 артистов, хор, более 300 наборов костюмов. Это будет встреча с нашими любимыми друзьями, такими как театр на Юго-Западе, на Васильевском. Это будет для нас вновь открывшийся театр. Мы давно не помним его приезда на наш Славянский базар, театр белорусской армии. Поэтому вот она будет такая разная, вся она будет сопровождаться работой, безусловно, нашей театральной мастерской, театральной лаборатории образовательной вместе с ГИТИСом. Поэтому я думаю, что театральная программа в очередной раз театралам покажет, что Славянский базар — это не только популярная танцевальная музыка, но это, поверьте, есть любой вид жанра, который искусство, который вам нравится. Просто необходимо чуть-чуть покопаться в программе, и вы обязательно его найдете. Сустрэча не толькі творчых калектываў з розных краін, але і традыцый, гісторыі, характараў народаў. У Бабруйску на гэтым тыдні распусціўся вянок дружбы, міжнародны фестываль народнай творчасці, які ўжо шмат гадоў збірае пад сваім сімвалічным вянцом прадстаўнікоў розных культур. Тут размаўляюць на мове музыкі, песні і танца. Кожнае выступленне нібы асобны ўзор у вялікім палатне фестывалю, дзе нацыянальныя традыцыі захоўваюць сваю самабытнасць і адначасова складаюцца ў гарманічную карціну культурнай разнастайнасці. Пра яркія сустрэчы, творчыя адкрыцці і атмасферу свята, якую аб'ядноўвае краіны і пакаленні, ў рэпартажы нашага карэспандэнта Лізаветы Лапінай. Канец чэрвеня – гэта перыяд, у які спакойны горад на Бярэзіне становіцца цэнтрам прыцягнення розных культур, традыцый і моў. Але ўсе удзельнікі свята разумеюць адно аднаго праз мову танца, музыку і агульную мэту – стварыць фестываль сяброўства за мір і згоду без меж. Міжнародны фестываль народнага мастацтва «Вянок дружбы» бярэ пачатак з 1996 года. Тады мерапрыемства разглядалася менавіта як свята аўтэнтычнага фальклору беларускага Прыдняпроўя. З цягам часу змяніўся змест форума, а таксама пашырылася геаграфія яго ўдзельнікаў. Сёння «Вянок дружбы» гэта візітная картка горада Бабруйска, дзе кожныя 2 гады збіраюцца творчыя калектывы з розных куткоў планеты. У гэты ж раз горад на Бярэзіне аб'яднаў каля 450 удзельнікаў 6 краін. Мы рады, что к нам приехали как гости из далекой Колумбии, так и, конечно, наши братья из соседней страны Российской Федерации, которые привезли также многочисленные творческие коллективы, привезли свою культуру. Ну и убежден, что бобруйчане тоже. Першы дзень фестывалю адзначыўся афіцыйнымі мерапрыемствамі. Першай сумеснай падзеяй стала прэс-канферэнцыя з удзелам замежных калектываў і прадстаўнікоў Бабруйскага гарвыканкама. Мы пообщались после пресс-конференции со всеми руководителями творческих коллективов. Мы поняли одно, что у них восхитительно прекрасное, хорошее настроение. Они видят в этом форуме большой масштаб. Они рады, что ребята из коллективов могут почувствовать огромную красивую сцену, побыть в прекрасном, замечательном городе Бобруйске. У межах прэс-канферэнцыі прайшла і выстава-прэзентацыя нацыянальных сувеніраў «Няхай нашага сяброўства карагод танцуюць лялькі». Кожны з 26 калектываў з Беларусі, Расіі, Арменіі, Індыі, Калумбіі і Азербайджана прадставілі свае народныя традыцыі праз лялек і сімвалічныя элементы, якія склалі агульныя кампазіцыі сувеніры. Данная хунча символизирует приход весны, пение птиц, красоты цветов. Если смотреть на эту хунчу, то здесь у нас присутствуют азербайджанские национальные фигурки. Тут у нас есть музыканты, также есть костер. Костер символизирует теплоту, огонь праздника. И у нас уже есть традиция, что нужно прыгать через костер и загадывать обязательно желание. Адной са значных падзей фестывалю стала ўрачыстае шэсце, падчас якога замежныя госці змаглі прайсціся па знакавых месцах горада і пабачыць яго культурныя установы. У сваю чаргу калектывы змаглі пазнаёміць бабруйчан і гасцей горада са сваёй культурай, нацыянальнымі касцюмамі і каштоўнасцямі. Зараз мы знаходзімся ў самым цэнтры сузор'я кветак, дзе кожны народ перадае свае унікальныя культурныя сімвалы. Раскажыце, калі ласка, крыху пра іх. Мы представляем город Тула. Наши символы – это тульский пряник, тульские самовары. Мы играем на ложках. Traemos diferente folclore colombiano de Мы прадстаўляем фальклор розных частак Калумбіі, узбярэжжа і цэнтральнай часткі. Але галоўнае, мы прадстаўляем спектакль, праз які мы жадаем растлумачыць значэнне колераў флага Калумбіі. Земны шар і птушка абазначаюць міжнародны маштаб і мір, а беларускі арнамент адлюстроўвае нашу непаўторную культуру і гасціннасць. Гэта і іншыя сімвалы адлюстраваны на эмблеме фестывалю. А яго галоўны сімвал — гэта вянок з рознакаляровымі стужкамі, які таксама ўзвышаецца над галоўнай сцэнай свята. Ключавой пляцоўкай свята стала арэна хакейнага клуба «Бабруйск», дзе разгарнуліся канцэрты адкрыцця і закрыцця фестывалю. Яны адбыліся на спецыяльна абсталяванай сцэне, якая працавала на 360 градусаў і дазваляла цалкам паглыбіцца ў творчыя нумары замежных гасцей. Разгарнуліся мерапрыемствы фестывалю і ў іншых установах горада. Так, у Бабруйскім мастацкім музеі распачала працу выстава стваральніцы, прымеркаваная да года беларускай жанчыны. Кожнага мастака настолькі шмат працаў, прысвечаных тым дзяўчынам, жанчынам, якія вакол іх знаходзяцца, што мне падалося, трэба гэта ўсё даставаць з фондаў і весці па краіне, каб людзі ўбачылі сябе. Бо гэта люстра, у якім мы бачым, ну, сваіх родных, блізкіх. Таксама форум адзначыўся шэрагам творчых майстар-класаў ад прадстаўнікоў народных калектываў. Это мастер-класс по работе с кожей. Я в Бобруйске считаюсь старейшим кожевенником, потому что работаю с кожей более 35 лет. 18 міжнародны фестываль народнага мастацтва «Вянок дружбы», які ахапіў усе куткі горада на Бярэзіне, стварыў сапраўднае свята культур, сяброўства, узаемаразумення і аб'яднаў розныя народы праз музыку, танец і слова. У чым на гэтым культурным тыдні пераканаліся Лізавета Лапіна і Станіслаў Чычэрын. Адзін з галоўных нацыянальных сімвалаў краіны, расліна, якая займае асаблівае месца ў культуры Беларусі. Канешне ж, гэта лён. Яго стылізаваная выява ўпрыгожвае дзяржаўны герб, а традыцыі вырошчвання культуры налічваюць тысячагоддзі. А яшчэ яму прысвечаны фестываль свята льну «Родная модная», які на гэтым тыдні прымала беларуская сталіца. У насычанай праграме чацвёртага па ліку форуму палітра мерапрыемстваў ад конкурсных паказаў калекцый маладых дызайнераў да жывапісных выстаў. Так, экспазіцыю «Уражальны край» прадставіла ў мінскай гарадской ратушы мастацкая галерэя «Артхаус». Выстава аб'яднала работы беларускіх мастакоў, удзельнікаў пленэру, якія адлюстравалі квітнеючыя ільняныя палі, мясцовыя ландшафты і нават сцэны апрацоўкі культуры. По мотивам этого фестиваля была такая задумка посетить цветущий лен белорусским художникам, которые бы в своем стиле, в своем видении написали вот именно свое впечатление, как этот лен цветет. И вот на нашей выставке представлены работы, 20 работ, 12 художников. Свет, у якім ажываюць казкі, лётаюць дзіўныя істоты, а дабро і шчырасць застаюцца галоўнымі каштоўнасцямі. У сталічнай галерэі мастацтва адкрылася штогадовая экспазіцыя аўтарскіх лялек і мішак «Кукла». Сёлета майстры натхняліся героямі любімых мультфільмаў японскай анімацыі студыі Гіблі і яе стваральніка, рэжысёра і мастака Хаяо Міядзакі. Вясёлыя, задуменныя, гарэзныя і няўрымслівыя персанажы здабылі новае ўвасабленне ў аўтарскіх працах, выкананых з увагай да драбнюткіх дэталяў і асаблівай любоўю да першакрыніцы. Кожная лялька — гэта не проста мастацкая выява, а спроба перадаць атмасферу твораў Міядзакі, дзе фантазія суседнічае з мудрасцю, а цуды нараджаюцца з самых простых рэчаў. Концепция такова, что вы покупаете билет на поезд, садитесь в поезд и едете по станциям. Каждая станция — это кадр из фильма, где вы можете увидеть сцену либо персонажей из этого фильма, но каждый автор увидел это по-своему и передал в своей работе именно свое авторское видение. Эканамічнае ўзаемадзеянне рэгіёнаў — аснова ўстойлівага развіцця. Так гучала тэма 13 форуму рэгіёнаў Беларусі і Расіі, які на гэтым тыдні сустракаў Мінск і Мінская вобласць. Але саюз дзвюх краін вымяраецца не толькі лічбамі і кантрактамі. Яго асаблівая моц у агульнай культурнай прасторы, якая працягвае жыць і развівацца. Ужо зусім хутка гэтую моц можна будзе ўбачыць на буйнейшых фестывальных пляцоўках, на свяце Купалле ў Александрыі і падчас 35 міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску. Менавіта тут традыцыі, музыка, творчасць і жывыя чалавечыя зносіны становяцца лепшай мовай узаемаразумення. Пра праекты саюзнай дзяржавы, культурныя ініцыятывы, яркія падзеі, што чакаюць гасцей маючых адбыцца фестываляў, у наступнай размове. Анатолий Мячеславович, приветствуем вас. Здравствуйте. Как считаете, чем Купалье в Александрии привлекает друзей со всего мира? Особенность Беларуси и тех фестивалей, которые проводятся у нас в стране, постоянство. Ни одно государство в мире вот таким постоянством не похвастается. У белорусов, у славян всегда присутствует душа в этих мероприятиях. И я думаю, что наши гости всегда данную атмосферу очень четко чувствуют и понимают. Александрия тому является ярким подтверждением. Александрия, которая собирает друзей со всего мира. И текущий год не станет исключением, потому что все готовятся, как всегда, очень усиленно. Мы в Постоянном комитете Союзного государства даже для себя такую конкурсную основу определили для тех коллективов, кто примет участие. Темы магистральные. В Беларуси объявлен год белорусской женщины. В России это год единства народов России. И мы постарались данное направление очень ярко отразить. Будут принимать участие профессиональные коллективы из регионов Российской Федерации. Конечно же, наши белорусские коллективы и коллективы, исполнители из разных регионов Республики Беларусь. В прошлом году в рамках Александрии на территории Буйничского поля открылся современный музей-центр. Как дополнил он концепцию мемориала и обрел ли популярность у посетителей? Мы услышали предложение и Министерства культуры, и наших коллег из Могилева, какой экспозиция должна быть. Получилось очень достойно. У наших людей есть интерес, и не только у жителей Беларуси. Вернемся к Александрии. Единение народов России, год белорусской женщины и 85-летие начала Великой Отечественной войны. Как объединились основные темы фестиваля в главном концерте праздника? Мы постарались, чтобы все темы были очень органично переплетены в этом концерте. Чтобы мы понимали, что одна дружная семья, семья людей, жителей Советского Союза, позволила преодолеть все беды и невзгоды. В каких проектах праздника в Александрии также увидим гостей из союзного государства? Посвященные лихолетию, военному лихолетию, мастер-классы, которые проводятся нашими народными умельцами из Беларуси, из Российской Федерации. Конечно же, это выставки. Мы планируем организовать и библиотеку союзного государства. У нас уже появилось 12 книг, книги, рассказывающие о великой истории Беларуси, России, о знаменитых людях, кто в разное время прославил наши земли. Поэтому мы вместе с Национальной библиотекой Беларуси задумались над данным проектом. Ну и, безусловно, встреча с нашими дипломатами, с теми людьми, кто ведет вопросы союзного государства. Еще один фестиваль, с которым ассоциируется июль в Беларуси, это Славянский базар в Витебске. С 2003 года на Славянском базаре проходит День союзного государства. Как за эти годы развился этот проект? Начинали-то мы с одного мероприятия тогда. Был один концерт. А сейчас у нас полномасштабная программа. Во-первых, вручается премия союзного государства в области литературы и искусства. Уже подводим итоги 2025-2026 годов. И в рамках открытия фестиваля 16 июля председателем Высшего Государственного Совета, президентом Республики Беларусь Александром Григорьевичем Лукашенко данная премия будет вручена. Ну и, собственно говоря, концертные программы – это концерт «Союзное государство приглашает», гала-концерт 17 пройдет июля в амфитеатре. Лейтмотивом станет календарь союзного государства, потому что 2026 год ознаменован очень яркими юбилеями и артистов, и композиторов, и режиссеров. Очень интересная, насыщенная программа в сопровождении двух оркестров. Национальный академический концертный оркестр имени Михаила Яковлевича Финберга и оркестр эстрадной симфонической музыки «Фонограф» Российской Федерации. 18 июля пройдет цирковое представление, оно является традиционным в рамках «Союзное государство детям». И, безусловно, третье такое основное мероприятие – это фестиваль джазовой музыки. Он у нас начнется с 17 июля, завершится 19 июля. Вначале это творческий парад коллективов от площади Ленина до Пушкинской площади. 18-го джазовые коллективы выступят и в трамвае, например, на теплоходе. Также Пушкинская площадь. И, конечно же, музей-усадьба имени Ильи Репина, Здравнева. И 19-го областная филармония, большой джазовый оркестр выступит с большим концертом. И я уверен, что мероприятие получится и вызовут хороший интерес, да. Кранальнае прызнанне ў любові да свету, у якім жывуць традыцыі, дабрыня і памяць пра свае карані. У Беларускім дзяржаўным маладзёжным тэатры на гэтым тыдні адбылася прэм'ера харэаграфічнага спектакля «Там, дзе». Новая пастаноўка Кацярыны Дзёшавай звяртаецца да вобразаў вясковага жыцця, шчырага, павольнага, напоўненага цяплом чалавечых адносін і простымі радасцямі. Мова танца тут становіцца мовай памяці, дазваляючы расказаць пра дом, сям'ю, любоў да роднай зямлі і тыя нябачныя ніткі, якія звязваюць пакаленні. Именно сподвигло на создание спектакля это тоска по этому ощущению, по близости к природе, по времени, проведенному в деревне с родной бабушкой, с родными, среди домашних животных, по простоте вот этого деревенского быта, общения. Ёсць творы, якія не старэюць, таму што гавораць з чалавекам пра самае галоўнае. Пра выбар, за які даводзіцца адказваць, пра сумленне, ад якога немагчыма схавацца, пра пошук святла нават тады, калі вакол згушчаецца цемра. У тэатры юнага гледача прадставілі прэм'еру спектакля «Злачынства і пакаранне» паводле рамана Фёдара Дастаеўскага. Убачыў гісторыю пра ўнутраную барацьбу чалавека, які апынуўся сам-насам са сваімі думкамі, страхамі і маральным выбарам, наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Продкі Фёдара Дастаеўскага з беларускага мястэчка Дастоева на Брэшчыне. Можа быць, менавіта таму сёння купалаўскі ставіць дзядзечка ў сон горкаўскі братоў Карамазавых. Вось і тэатр юнага гледача ўзяўся за «Злачынства і пакаранне». Але на тое ёсць і іншыя прычыны. Якія? Зараз дазнаемся. Вядома, «Злачынства і пакаранне» адкрывае вялікае пяцікніжжа Фёдара Михайловича, але менавіта гэты раман уваходзіць у школьную праграму, на што зараз арыентавана большасць спектакляў Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага тэатра юнага гледача. Мы всегда стараемся нашего зрителя порадовать новой премьерой к концу сезона, чтобы следующий сезон, 71-й сезон нашего театра, открыть опять-таки этой новой премьерой. И в этот раз, мне кажется, что очень Классно, что это совпало вот с 22 июня, с днем, когда мы вспоминаем жертв Великой Отечественной войны, геноцид белорусского народа. И вот именно «Преступление и наказание», и все-таки год юбилейный, 205 лет со дня рождения Федора Михайловича Достоевского. Гледачы, толькі зайшоўшы ў залу, адразу трапляюць у пяць кутоў Пецярбурга, дзе губляюцца людзі. На сцэне ляжыць і разважае Радзівон Раскольнікаў. Увасобіць празаічны тэкст на сцэне ўзялася рэжысёр Ксенія Самадурова. Яна даследавала 10 крокаў ад ідэі да раскаяння. Таму абазначыла жанр спектакля як дэканструкцыя 10 запаведзяў. Визуальное решение, оно тоже диктуется, ну, продиктовано этой деконструкцией в том числе, потому что визуал Петербурга мы с художником, с Дарьей переработали и превратили в свое ощущение какое-то, внутреннее ощущение от этого Петербурга Достоевского. Вообще это великое произведение для верующих людей, там очень много тем, линий про Бога, и все равно это одна из ключевых тематик, поэтому 10 заповедей – это была очень важная часть вообще подхода к этому материалу. Родион Романович, ваша мамаша? Это я так, ступайте. Ваша мамаша еще в бытность мою при них начала к вам письмо. Кожны раз малады чалавек, ішоўшы міма, адчуваў нейкае хваробнае, баязлівае адчуванне, якога саромеўся і ад якога моршыўся. Ён быў спрэс вінен гаспадыні і баяўся з ёй сустракацца. Вось першае знаёмства з Раскольнікавым, у самім прозвішчы якога адлюстраваны праблемы тагачаснага грамадства са спрэчкамі вакол веры, камун, нігілізму, так званых напалеонаў сярод нас. Таму забойства старой працэншчыцы адбылося не толькі праз беднасць і галечу. Дарэчы, яно не паказана, а расказана на канапе Раскольнікава, дзе змяшчаецца адразу некалькі персанажаў, што не складана, бо над харэаграфіяй з артыстамі не першы раз працаваў Кірыл Балтрукоў. Была возможность через хореографию решить какие-то вопросы, какие-то темы этого произведения, которые нельзя поднять вслух. Например, ставя этот спектакль в ТЮЗе, мы не можем про какие-то темы говорить открыто, но через пластику, через хореографию удалось очень многое показать, аллегорически спрятать за ширмой танца. Акрамя таго, «Злачынства і пакаранне» — гэта вялікі раман пра каханне. Менавіта ўсведамленнем гэтага Радзівонам Раскольнікавым і Сонечкай Мармеладавай заканчваецца твор. Бацьку ж сям'і Мармеладавых увасобіў артыст Андрэй Каралевіч. А можете ли вы? Нет. Нет. Не можете ли вы? А осмелитесь ли вы, молодой человек, взирая на меня сейчас, утвердительно сказать, что я не свинья? Дастаеўскі вельмі добра апісвае бруд. Увогуле, чалавечы бруд, навакольны. І ён робіць гэты бруд прыгожым, выстаўляе яго так, у нейкім незвыклым стане. І, напэўна, гэта падыходзіць слова мытарства чалавечае праз усё жыццё, праз нейкі кавалак часу, у дадзеным рамане, так. Вось. А каханне, напэўна, гэта ўзнагарода. Калі ты пройдзеш гэты шлях, пройдзеш гэтыя мытарствы, то, магчыма, гэтае каханне будзе цябе чакаць. Стварэнне я дрыготкае, ці права маю. Усім вядомая цытата, якая сёння стала мемам. Але нямногія ведаюць, што ў працягу гэтай фразы Радзівон Раманавіч усведамляе, што ніякага права ён не мае і д'ябал яго звёў. Гэткім чынам многія выслоўі з рамана сталі крылатымі, а дапаўняюць іх спевы дзіцячага калектыву Акадэміі мюзікла «Рэвю». Это придумка нашего режиссера-постановщика Ксении Самодуровой. Это с большего как стилистический прием, но также оно еще используется как смысловой элемент подрастающего поколения, то есть сменяемость людей, то, как дети уже понимают какие-то взрослые вещи, потому что они поют достаточно серьезные песни, поют молитвы, то есть это все какое-то насыщение такое не только из сюжета спектакля, не только из повествования, но еще и от детей. Христос Спаситель, полночь родился, воротился колодник, изверг, а где деньги? Сёлета спаўняецца 160 гадоў раману «Злачынства і пакаранне», але ён застаецца актуальным, бо той, хто забівае, у першую чаргу забівае самога сябе. І няма нічога вышэйшага за каханне. Вучаць гэтаму спектаклю, чым пераканаліся на бягучым культурным тыдні Алесь Мойскі і Мікалай Клешчанка. Мы рады былі пазнаёміць вас з фестывалямі, прэм'ерамі і выставамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Мы развітваемся з вамі да верасня. За самымі актуальнымі навінамі сачыце ў праекце «Навіны культуры» штодня на тэлеканале «Беларусь 3». Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.